Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, to'qqiz, 10. Al endi sanlarni keri sanayıq. 10 degenim oy. 9 degenim toy. 8 degenim senim. 7 degenim jelim. 6 degenim arıq. 5 degenim berік. 4 degenim түлік. 3 degenim үміт. 2 degenim елім. 1 degenim білім. Ал енді жеміс жидектің санын анықтайық. 1 алма. 2 алмұрт. 3 шие. 4 өрік. 5 анар. 6 банан. 7 киви. 8 құлпынай. 9 шабдалы. 10 қарақат.